tourne. Elle tourne la GoPro, regarde si elle est propre. Voilà, c'est bon, j'ai rien dessus, carrément, je suis choqué. T'arrêtes pas de nettoyer. Ah, t'as un seul, c'est bien dans la revue, là, quand tu fais la deuxième. Vas-y, putain, arrête d'avoir... Oh, non, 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 non.
T'as pas un chiffon là? Non. Putain, t'as enlevé tes lunettes aussi, on voit plus rien. On voit plus rien là-dedans. Ah, c'est pour ça que je les ai enlevés, moi. Tu m'as baisé la gueule, Val. Ah, il m'a mis un coup, regarde, j'en ai partout. Allez, l'enfoiré. Au camion, on va mettre de l'essence dans les petites, faire une pause.
bien le levier? Il est bon le levier? C'est rien. On démarre là ma biche. T'as vu où t'as glissé? Regarde les marques où t'as été. C'est juste en vouloir monter le petit trou hein, ici, tu vois? Ça va vite hein. Faut pas changer comme ça d'orient ma biche. Vas-y. Eh oui. Vas-y. Hein? Bon, après on pourra le faire là-bas. On verra ça là, on va mettre de l'essence. En fait, c'est parce que j'ai appuyé sur le frein, du coup la roue elle tourne plus, je me rends même pas compte.